Apo rang kito kurang ini lai, rang? Apo, timun, lado. Lambek, lambek. Apo gini nyo, Wak, dah? Ado tompek dapek kaba awak samo-samo manggaleh, dak? Ya. Ude Sesra namo, dah. Lotak di ma namo ro, di Rao-Rao. Rao-Rao. Jalan Batusangkar Bukittinggi. Iya, iya, iya. Ah, situ sayua-sayua segar nampo, dah. Banyak sayua situ. Banyak sayua situ, dah. Oh. Banyak dia sayua. Harago lelo manenggang. Harago manenggang, dah. Ah, jadi. Ah, biarlah kito cari di situ. Ah, bisa lo. Tapi jalan. Tapi jalan gadang bana, dah. Ah, jadi. Tak lama kemudian. Ah, ko nyo dah, cari, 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 dah, dah. Ah, ko nyo, ko nyo. Ah, kita lewat. Lewat sek, lewat sek. Ah, yo, potrekan oto dah lah ya. Iko yang masukan, Bang. Ah, iko masukan dah. Siko bisa salasai mamiliah awak dah. Ude Sestra ini beralamat Jalan Batusangkar Bukittinggi, kilometer 7, Nagari Rao-Rao, Sungai Tarab. Ude Sestra ini juga menyediakan tomat, timun, kacang panjang, kacang buncis, cabai merah, cabai rawit, terong, jagung manis, pare, dan pitulo. Lai ko sadang kami kan, dah kan nampak dah kami kan balanjo. Banyak barang ado sadio no sodo dah. Dak ado dinyo dah dicari no tompek pokok langganan inyo dicari no tompek apo deknyo. Nah. Itu langsung itu ke dalam lai. Ah, itu dalam tu balanjo, dalam tu kito balanjo lah. Ah, ni banyak pang bunci, Pak, ni. Bunci kurang lagi tu. Sayua cukuik. Timun lobak, Pak, ni. Nah. Mantap, mantap, Bang. Ah, Bang Pere dulu, Bang. Iya. Ah, timun banyak lah, Bang. Iya. Ah, cari dah. Eh, diak, dak urusannya diak, ko urusan jo ka mali sayua. Ya, diak ngasuah anaknyo lah. Ya, iko jobos langsung, Bang. Banyak timun deh, Bang. Banyak timun, Pak. Mantap, Bang. Oh, diak, masan timun diak bara harago kini? Tomat ni, mana apo sih, Kak? Tomat. Tomat. Ya. Kalau haragonyo bara, Diak? 10. Ndak bisa kurang, dah. Bos, dak dia bosnyo dah. Yang ma bosnyo dah? Yang ma ko? Yang ma, oh, yang uni tu. Ah, bos balo tu, bos dia. Serius lah. Apo yang bosnyo? Serius lah dia. Dia orang malu. Itu pancet dia, dia pacar orang. Pacar oleh kau dia. Itulah dah. Kiro bos itu kecek aku tadi. Dia lah terhindar dan tadi dia pemalu. Cubo acara oleh, mengecek bos. Urusan iko lah. Ndak bisa, inyo ndak bisa urang narobot. Ni, kami ka bali tomat bara ko. Tadi awak mananyo ka Uda, ndak Uda acuan awak ro. Pantang awak pakai baju daster, pakai manukuang anak, ah. Ndak Uda acuan awak dari tadi ro. Salah kami ni, salah kami. Mohon kami banyak-banyak ni. Ini bara ko tomat ni. Kami paralu untuak manggaleh ni. Untuak bawa ka ma tu, Da? Ka Tanjuang Pati ni. Tanjuang Pati? Iya. Iya. Pakumbuan di Tanjuang Pati. Ah, kami punyo gudang lo situ. Punyo gudang lo Da situ. Iya. Yo, kalau bisuak Da, kalau coliak, jan coliak urang dari penampilan Da. Iya. Jadi ni, kami lah minta mohon ni, bitu nyo lah deh. Macam. Iya. Tu baa le, baa le ka bagi kami kali ni. Yo, untuak kini Uda dek baru le, ulun apo jawab le namo Da. Iya, Nek. Ah, seperti apo untuak langganan baru lah awak lu Da. Ah, iya, Nek. Oke, harga langganan lah lu, Nek. Iya. Harga langganan ni. Ah, barani lapen gitu. Yo, kini bawa je lah 9.000 tu Da. Iya, iya. Awak malopeh kurang 10.000 Da. Yo, dek, bawa langganan kito lu. Oh, lelo. Jadi kalau kekurangan-kurangan apo kami bisa mancari ko, Nek? Lai Da. Kok sayur timun ke ni, apo ke? Ah, inti galeh wak sabana timun Da. Oh, timun. Yang lain-lain ko tu selingan awak Da, Wak. Oh, gitu. Timun ni banyak nampak Da, Wak. Jaguang ado. Iya. Sayur-sayur ado Da. Ah, kalau perlu Da, kasih ko je lah Da, Pak, Da. Jadi, dah salah urang gitu lah. Ayo kita angkek lah ko, duo peti lah Da. Duo peti lah ko, tolong. Diak, Diak. Ko duo peti ciek ni, Diak. Ya. Ah, ada betul apa ngopi lah tu, cendol tu, iya. Ah, sadang muek urang kito. Ah, ngopi lah tu, kode. Ah, ngopi kito kalau kode nyo lo. Habis tu apa kecek dan model tu juo. Uda nan salah, Da. Nampak urang bapakaian pakai itu, Da. Yang nampak kan pakai daster tu dak, dak lo. Inyo bos gudang kiro. Inyo nan punyo kiro. Tu nan Des Esra.